Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub vas thib 6 lub 3 hlis xyoo 2024. Ntawm no yog peb phauj thiab yawg laus nkawd cov txiv lwm tsib. Cov txiv lwm tsib tab tom tawg paj li no, tsis yog, tab tom txi pib txi li no na, txi tau kuj ncw kawg thiab, tab sis yog phauj thiab yawg laus nkawd, niam tais thiab yawg laus nkawd cog tau sib me ntsis lawm xwb. Yog tuab me ntsis mas los sis tej thaum cov txiv qaum no nws haj tseem me zoo li nws sib xwb na. Txi ncw kawg xyoo no, tej zaum yuav txi ncw dua tsaib no. Nrog nkawd zoo siab uas nkawd cog tau ib thaj txiv hmab txiv ntoo li no lawm na. Txawm li cas kuj xij ua dab tsi yog nyiaj tag nrho. Yus cog tau ib thaj li no ces yeej yog ib qho zoo kawg lawm. Thaij nrad los? Es me twb los ne. Nram tiaj nrad haj yam ntau heev na, nram tiaj nrad mas me tub hais tias haj yam txi ncw no na. Yog. Ntshaw ib thaj li no kawg na, tseem tsis tau npaj tau, tseem tsis tau cog na. Tsuas xav tias tom ntej no yog tias npaj tau los kuj yuav cog ib thaj li no thiab, es kom yus thiaj li muaj ib thaj li no es yus xav noj los yus ho tau noj, yus muag los yus kuj yeej tau nyiaj na. Tau ib thaj li no ces yus tuaj tu li no ces tso dej no na, tais nkawd yeej tso yuav xaiv dej no. Nkawd mas cog tsob ntoo tshaj plaws, cog puv luj tim roob no thiab nram uas tsob ntoo ntawm no los kuj muaj ib lub pas ntses tsis loj pes tsawg tiam sis yeej tob thiab yeej dej yeej ntshiab zoo nkauj kawg. Dej ntshiab si ntws si ntses coob tshaj plaws li na. Npaum li no ces txawm muag txawm noj los yeej txaus thiab na, lub pas ntses no na. Tsawb los yeej ntau tiag tiag, niam tais thiab yawg laus nkawd mas tsis muaj txhij muaj txhua li na. Txiv lwm tsib ncw kawg nkaus. Lub tsev nyob rau pem no. Koj tseem mus tso dej rau txiv los los? Niam tais yog tus no. Peb niam tais yog tus no. Txiv lwm tsib ncw kawg na. Ob peb hnub txi txiv kuv mam li tuaj thaij rau peb saib. Thaum siav siav ntawd na.